Assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on muraadu moƴƴuru ko anndintingol on. Ko mojobere men nden assistance humanitaire d'urgence hewti ka meɗen ga. Haray no yirɗon non musiɓɓe, c'est juste pour vous montrer là, voilà. Ablaye, c'est bon, hein, c'est bon, Ablaye, c'est bon. Koto o on ɓe tunno, on ɓe tunno. Voilà, musiɓɓe, haray ko anndintingol on ko assistance humanitaire d'urgence hewti ga. Ɓay haray woni ko ɓen humpiti, haray ko yowndiri kon haray e boobo wonɗo ko jibina hewtaali, haray ɓe addi ɗum ka pont ka ndiyan ɗan wonɗo yaarugol petel. Haray non ko musiɗɗo meɗen ɗo woni ko hii ɗum ɗon, tumbi waɗi e ɗum ɗo. Haray feno saa'i ɗo imo wondi e muɗum haa jooni ka saare meɗen Mamou. Haray so tawi woni o jaɓi, e waaway tindugo sifano en ko honno woni ko o humpitori ɗum ɗo. Ndaaren ensemble qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Anndintinee men innde mon. Innde an ko Alpha Mamadou Bari. Bien, koto men humpitike haray ɗon jogitii ɗo boobo, heɓaalo ko hewtaali. Haray men faalande ko honto yittuɗon oo ɗo, haray ko honno ɗum no feƴƴiri? Ko ka ɓaawo Fana mi hewti. Eyyo, honto? Ɓaawo Fana hannde. Mi hewti miɗa hoccude o Porésie. Fii naɓugol ka alimentation fewndo ka Boribar FM ɗa. Miɗa faalano waɗde naɓude mi heɓa ka mi wona. Hari mi ɗaɓɓirino ɗo haa mi darni ane so e lekode potoje ɗe ɓe fuɗɗi ka e commune ɓe liɓi haa ɗo. E nder ɗum miɗa hoccude poore o koy. Mi hocci poore koy haa lanni mi arrange. Mi aroyi ensuite hoccogol on mbaalo fii poore o koy mara koy on mbaalo. Eyyo. Donc ka pooreeji ɗin woni ɗon no ɗuuɗi. Ndiyan ɗan wona o poore ɗo ni, no ɗo ka ɗo woni ɗo. Ko ɗon ɗen pooreeji ɗin hatti. Hiɗi ari haa fewndo ka reedu maa ndu woni ɗo. On sayti mi fuɗɗori ka sera heede to. Mi hocci poore on no mi hoccirnoo ni ɗo. Alla hibbi salliki mi seeki. No mi seekirno, mi yii nde hoore ɗo. Allez, Ablaye, oh, tu enlèves. No mi yiino hoore nde, mi huli direct. Eyyo. Mi ƴetti direct, mi jokki mi laawol ngol. Mi ari mi wallini ka hakkunde poñje. Ene ɗum ɗo ka nder poore ɗo wonno? Ok, tumbe awa nder ɗo. Ɓay ɗum waɗi. Ok. E mi jokkila golle ɗe yimɓe ɓen ari mooɓi ɓaawo an haa. Kono mi ɓay yimɓe ɓen no ndaarde, woɓɓe no ƴedde ka téléphone ka hakkunde ponji. Ɓernde an nden huɓɓi, hari mi hoccino o perkaani. E perkaani, oui. Ko o perkaani ɗo mi acci hoccude. Mi ƴeewi hari ɓay mi wallini ka perkaani, mi fermi lan dambugal ngal, mi ƴetti o nde kaaroore plafond ɗo. Mi fawi e hoore ngo o mbaalo. Mi ari ka hakkunde pont. Mi ƴetti mi ɗum ɗo mi waɗi. O policijo mo mi toɗɗi on ɗo. Prends la caméra, le procureur appelle. O inni o men, o na mi naɓa. O ɓeya no arde. Min ari haa ɗo, mi ɗoftii mo ɗo. Bien, haray o kañum boobon ni ka? Ko kañum. Haray boobon heɓa hewtaali ka? Mi anndaa, min ko ka nder caangol mi. Ka nder caangol. Mi wondaa e debbo. Mi anndi. Naatata e debbo ka ɗe mbolle woni ka ley pont. Mi anndi. Jooni koto, haray beru moƴƴere ko waɗɗon ko yo Alla yoɓu on. Haray ko moƴƴere waɗɗon. Si tawi woni onon ka ley pont wonɗon waalde, on hiwa ɗum ɗo, on bugaaki, on ƴetti, on tambike, on yurmini, hay si tawi woni wonaa ko wuuri, haray yo Alla yoɓu on onon kadi. Jooni non ko min faalaa hollude on. Jooni non hiɗon anndi ɗum ɗo woni, ɗum ɗo ko droit wattiregol ni ka? Ah, ɗum ɗo? Sariya no holliti wondema. Acce, acce, ɓe. Ko yo fow ƴettu misal. Ko nayi wonu naam. Fii honɗum? Alla wonɗo tagude on ko addani yimɓe ɓen aduna ko mo bee wonu saayi. Kono woni. Kono sombo ɗum ɗo, wonaa sago boobo, wonaa sago baaba boobo. No gasa non kadi haray neene boobo on. Ko sabu heɓi fii yo waɗu ɗum ɗo. Goonga ma. Sinaa ɗum oɗo ko hanno nootaade ka région ɗo. E innde, wonande ma innde baaba makko Allaahu halfinii mo baaba makko, kanko on mo noddoyta e neene makko. Parce que hannde maayɓe ɓe hay gooto waawataa ɓe ittude. Goonga. Donc ko ɗum ɗon tun mi mari ko min mi haala. Awa, jooni non mi yekkitii non haray on sey. On anndintina lan ko haala. Voilà, musiɓɓe, haray ko anndintingol julɓe Alla ɓen fow, on tinii ɗum ɗo, e waɗɗo ɗum ɗo, o nii sey wonaa hannde. Parce que on tinii ɗum ɗo wonaa huunde labaande nii. Ko kanko anndi si tawi woni waru boobo on o avortu hewtaali, parce que tawi woni no ko jibinɗo, hara ko dans les conditions qui sont vraiment meilleures, o waawata ɗon ƴettugol ɗum ɗo, o expose, o adda e caangol, o yoola, han tawata ko goɗɗo waawata hoccugol ɗum ka nder caangol nder ton. Haray musiɓɓe, meɗen anndintini julɓe Alla ɓen fow, wonaa o maa o, haray ko o musiɗɗo meɗen ɗo, kañum tigi, haray no yi'i no, o yi'i ɓe, o Voilà, je me limite là, pas de souci. De toute façon, haray miɗen weltanii mo moƴƴa. Haray mojobere men nden no faalaa waɗde une récompense e fee kanko kotiraawo meɗen on, parce que o waɗi golle labaaɗe. E fof meɗen hiɗen anndi e huunde ko waɗi ko, ko huunde labaande, ƴettugol ɗum ɗo, tambito, ara, holla julɓe ɓe ko ɗum ɗo woni ko fewni ka caangol men ton, haray no ko huunde labaande e weltanto mo muraadu moƴƴuru. So tawi woni ɓe jaɓi en tindi ɗo, haray ko huunde labaande. Jooni haray koto menen men noddi laamu ngu. Men noddi procureur on, men inni wondema boobo hino hiitaa ɗo, boobo on feƴƴini, boobo on hewtaali ko jibinte. En anndaa ko hombo huuwi ndu ɗo muraadu, menen ko men anndi tun ko onon woni ko hiitani en ɗum ɗo ka caangol ton ɗe. Donc haray ɓe holli ɓen addude délégation jooni, haray watten ɗum ɗo e sookeeje maɓɓe, ɓe waawa naɓugol ko duwaa naɓedegol ɗon fii haray wattingol kañum boobo. Kono ayi ɗo, no wona e maande wiyetee poore nden, ɓayri morgue no waali, o anndi ɓure woni e morgue neeɓi haa ado waɗi. No fota e oo ɗoo ni. Goonga. On faala e naɓu ɗum ɗo ka morgue? No fota e oo ɗoo ni. E faala e Wongol moƴƴina haa yimɓe ɓen maando, si haldane e nde wootere. Parce que si wonii jooni jamaa on quartier, jamaa quartier ɓen fof informama yii ɗum ɗo, ɓe waaway anndude ko honto fuɗi. Jooni ɗum ɗo en anndi. Jooni en haalay ka radiyooji. Kala annduɗo no mari reeduujo ka mum, sikkitinooɗo reeduujo, haray ko ɓe anndu boobo mo hewtaali ko jibinte. Woni ko hiitaa ka caangol kono boobo on feƴƴini. Men nanii maaku mon on. Jooni men faalay on newnan en. Si tawi woni ka morgue faalay naɓu ɗum ɗo. Hatta yaade. Oo, jooni ko wonɗen waɗde. Si tawi ɗum woni qirritaama ko min yiiri e hoore hakkunde e Allah. Woni ɗo woni seede. No sariya on wiiri wo ko ɗum ɗon haali. Alhamdulillah. Haray ɗum ɗo ko Ko non woni. Aduna Allah on fof anndi ko onon woni ko hiiti ɗum ɗo. Oɗo kadi hari ko Gineyenjo. Ko Gineyenjo, en anndi ko Gineyenjo yiituɗo on kadi ko Gineyenjo. Menen kadi ko ɓen Gineyenjo. Tawi no hari o jibinaama. Haray ko nototo ko innde Lagine. Ko non woni. Ko ɗo ko Lagine ɗo. Ko non woni. O men na. Jooni ɓay fof ko hakkunde quartier Almamiya te secteur terrain. Ablaye, il vient. E Almamiya secteur mosquée. E poudrier. E pete. Ah, haray ko ɗum ɗon ko ton iwri. Ko hankin ko ndiyan ɗan hari, haray ko fewndo. Awa, jooni, musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, haray moƴƴere kotiraawo meɗen on waɗi ko, c'est une chose qui est vraiment remarquable. Il faut vraiment saluer son courage. Et si vous entendez ses paroles, c'est comme si tout va bien chez lui, hein. Mais il faut reconnaître que lui-même, personnellement, il a des petits soucis, mais on tient bon. On accepte les choses telles que nous voyons les choses, hein. Mais néanmoins, assistance humanitaire d'urgence à travers ses partenaires, nous voulons vraiment l'apporter un petit soutien. S'il accepte, du fait qu'il a eu le courage de prendre ça là et de garder soigneusement jusqu'à ce que l'autorité vienne, nous voulons vraiment l'apporter un petit soutien. Nous allons partir avec lui dans une boutique. On va acheter des, voilà, des habits pour lui, s'il accepte, s'il n'accepte pas. Je vous en prie. Oui. Vous savez que Il faut pas français, c'est important, non? C'est malgré moi. Oui. Mais à la préférence de soi, au nom qui se représente au nom de pays, ils sont de Guinée. Oui. Donc, je suis en plein marigot. Ka caangol hoɗuɗo. C'est là où l'eau m'arrache qu'en préférence celui de RPG a préféré ça aux conférences de Bamako. Le cas là se pose, je suis en danger. S'il te plaît, tu peux venir. Je suis en danger parce qu'ils vont surprendre des autres pour donner. Ok. Vous êtes en danger. Donc, moi, je suis né en Asie. C'est là que je fais mon enfance. Maintenant, c'est pas là où poser des habits. Vous n'avez pas où poser des habits si nous vous apportons des habits. J'ai pas là où poser nulle part parce que Oui. Depuis que j'ai acheté, j'ai 17 tôles achetées. C'est en train de pourrir à son honneur. Ok. Bon, j'ai peu des habits qui est acheté en Donka Pelé. C'est crossé. Il y a toutes sortes d'animaux qui me trouvent, mais moi je me patiente. Là où vous dormez. Son nom de Dieu, c'est lui le seul créateur. D'accord. Johnny, moi je voulais vous poser une petite question, si vous l'acceptez, avec tout le respect que je vous dois, d'accord? Est-ce que si aujourd'hui notre organisation, s'il vous plaît, arrêtez. Est-ce que si aujourd'hui mon ONG vous assiste en trouvant un petit logement pour vous, c'est possible d'accepter? Oh, aussi, comme j'ai été bien appris, ça fait que je fais un test intégral. Le somme que je dois être payé a été récupéré par des gens à leur organisation. Ça fait que celui de RPG se dénonce. Même moi, c'est ce qu'il a fait. Attendez, attendez. Un de ses partisans. Il se dénonce que je dois pas faire de travail. Attends, on va marquer la pause. S'il vous plaît. C'est pas là où je n'ai pas fait une pratique. Quand vous allez le permettre, si c'est une soutenance, préférez-vous passer vers l'habitant, faire un test. Vous permettre d'avoir intérêt à construire selon un test de soi. Quel qu'en soit, même dans une soubassement qui est en erreur, je peux me considérer à de ce que Hiɗon mari terrain? J'ai pas intérêt. Tu n'as pas intérêt. Ɗe waawi yawgo mi yi'a ko wonɗaa ɗon? Oui, on peut aller. Ok, allons, Ablaye.